Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeria bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeria bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeria bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design Ase Hospitality and Tourism nkoigeria bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Boigo mbabwate ekosi ya Driving gochia ase baria bonsi baraganie koigera kogendia chigari. Ase amarieta enkorokwa James Barare Nyakundi, eprinciple ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class 8 gose form 4 batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chi courses chia emekono chia obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa ne eserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chia ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, echio omwana agotumia kogo komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, Bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a mwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January mwakaribishirwe ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743 480999 gose 0782490068. Inee! Noganie gokorerwa live streaming ase chipeji chia social media chia Getembe? Nobwate emesangererekano ya gisiasa, amatanga, chinyangi, chibirthday, emesangererekano ye chikanisa, baby shower, chianniversaries gose ekenyoro ki'enyuomo, enyangi gose ogokwa kw'oyomino, emeyega ao ao buna bono house warming parties, engagement parties egati y'ebinto ebinge. Bono Getembe Television Network nero egokwaya iga ase rigori ri'ogotugutera. Ninchwe omorekeri bw'egeema ase eyemo n'abamanyi baito abwo bare nobomanyi bwa igoro. Nigo etibi yaito ebwate esignal ere enkong'u eyio egwekire abanto abange ase obonge. Ase amange, onye koganetie omorekerwe, nabo okorika eujumbe enge boigo goetera ase ensemo eria ya WhatsApp gose koyiaka esimi goetera ase enamba 0741499726. Kiokomboria omwana one kiriri kiane. Maragoba engiya gwancha omorigereria naende Ogetumbe TV karibu sana ase ekionga chinsa ikomi chia bono omaragoba ase enchera ya bene chinsemo chia Facebook naboigo YouTube sangana intwe buna Getembe TV korokwa Matilda Obaigwa. Nere Veni Nyaboke korwa ase ebimanyererio, karibu sana tonyare koyasanga aria abeire kagokorekana kobua mono korwa iga ase orogongo rwa Gusii naboigo korwa ase eserekari enene. Naende ekero ogochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira mwanche omorigereria nigo bono abonchoreria abonchoreria b'echiiro ya Kebirigo yogotoka ime y'ewodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango ekaunti eyio bono banyarire gosanga ebirengererio biabo naboigo gokwanera omosacha oyomo bw'emiaka ya igatwa Oyobeire gakororekana ase echiiro eyio, korende otamanyiri. Koreng'ana nabarabwo nigo batebirie omosacha oyio oberire aroro ang'e egeka gie chiwiki ibere, nigo bono tari konyara gotara, naboigo tari konyara koria nonya endagera ase akoragerigwa. Korende nigo baboririe abarai b'eserekari y'ecounty ya Nyamira, naboigo baria bare nomoyo bw'ogwancha okuya banyare komokonya, ekiagera nigo akororekana omorwaire anyare koirwa ase enyagitari, naboigo koumerana neamate yaye. Sa, kwa majina ni Caroline Ooko. Jambo ambayo imetupata kwa sasa ni ya huyu mgonjwa ambaye ame, amelala hapa hivi. Huyu mgonjwa hawezi akaongea, hawezi kula, na kwa sasa hivi amemaliza two weeks, hatujui familia yake. Na ya pili, hawezi kuelezea venye amefika hapa hivi, kwa sababu inaonekana ametoka mbali, kama sivyo ametoka kama sehemu Nakuru na fare ikamuishia njiani na uchovu ikakuwa na njaa pia. Sasa ikabidi wenye walimuona mara ya kwanza wiki ambayo limepita walikuwa nasema kwamba miguu ilikuwa imefura na alikuwa kando kando ya barabara. Wasamaria wema wakamsaidia mpaka amefika wakati huu, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa na utu, walikuwa wanaweza kumnunulia maziwa, wengine glucose na wengine hata kumpa nafasi ya kulala mahali. Ase amarieta Joel Nyaundi, korwa omochie o Kebirigo omonyabiasara. Nabo tore na ogokumia okonene ekero tokoboka mambia kwanyora omonto araire gesieri kiao, nonya na ase ogosoa ogosoera gwasinywa. Nabo okoba na ogokumia egekogera omonto oyio tari gokwana tamanyiri ase arwete, na na ekichana egeke, nabo okorora nabwate omochando, egekogera tari koragera tari koimoka, ase aikaransete noo are, okwagura akona kwagura, juzi iga arenge echigari nyaro. Abanto togakagera nao amarwa anywete, kumbe tari marwa arenge. Orure ase egari nyaro bono ochire ebisona. Bono in fact twasu nabo toroche ng'a ntobwate obwoba ake, eserekari yarenge gwancha, emorusie iga emokonye erinde abanyene ase bare. Naende atangaswe amanyekane ase abanyene bare, erinde bamonyore bamoire bachie komorenda. Omonto oyo obeire nabo otore onyare koba gakoba otonyare koba gagotoa affect buna intwe abanyabiasara, Ase engencho nigo ogocha kwanyora gaikaransete egesieri kiao ogaraire ororo, bono ogosinywa koigora, nonya ogosinywa ogosinywa komosuki, tari gotara, nabo nabo are buna are buna momoroche inse aria igo rende. Yeah, maskari wanapita tu, chief pia anapita tu, kwa sababu kuuliza, yani inaonekana sasa hakuna mtu ambaye anamwelewa. Kwa hivyo ni wasamaria wema tu ndio wanasema, mtu anaweza kupita aseme mimi wacha nitoe maziwa tumpe, mtu anaweza kusema mimi niko na uji tumpe, lakini wengi wanamchukua mlevi na sio mlevi vile, sababu kama angekuwa mlevi kulingana na maziwa ambayo tumempatia angeamka. Bono etogosaba iga, eserekari gaki. Waziri bwe chisemi omosike Julius Ogamba nigo bono atebire aborokigwa bonsi kobua mono baria bare ase egrade ya ikomi gose basoire ase senior school banyare gochaka amasomo abo ase enchera ya bene naende batari koiranigwa nka igoro y'amang'ana ya school fees naboigo okoborwa ebinto bike biria bikoganerigwa ekero bagosoa ase chisukuru. Chingaki echi echio nigo bono anyarire kogikiria aba Abanasiasa gose abarai ba gesiasa baria bagotema koburukania esiasa ase ensemo ye chisemi. Nekero atebire ewizara ye chisemi nigo ebwenerete gwetenenera naboigo aborokigwa bonsi ime y'ense ya Kenya babwenerete konyora chisemi chi'ekerengo kia igoro mono. Na watoto tunataka waende shule, tunataka wasome, wakuje kuwa kama sisi. Hatuwezi kubali wale politicians ambao wako na mafikira ya 1400 kukuja kutuambia ni kitu gani tunafanya. Watoto wetu lazima wasome zile shule wanaitwa nationally, na tumesema through the directive of His Excellency the President kwamba watoto wote wale wanatoka grade 9 kwenda grade 10 waingie shule hata kama hawana uniform, hata kama hawana school fees. Sisi tutapanga hiyo maneno. Mwalimu yeyote, mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. By Friday last week tulikuwa tuko katika 94%. Wale watoto ambao wako nje wako karibu 70,000 only. Nikidistribute hawa watoto kwa zile shule tuko nazo karibu shule 7,000 ambao waliitwa, utapata kila shule inachukua watoto kama watatu ama watoto kama wanne. Mwalimu hawezi kusema kama ako na watoto 1,000 watatu wanne hawana uniform kwamba hawezi, hiyo shule haiwezi endelea. Hiyo ni upuzi. Huyo mwalimu aende nyumbani, na hatutakubali kuendelea kusumbua watoto wetu ili wasisome kwa sababu ya shida ya kutoka nyumbani. Morai bwense nigo rituko ria rero chinsa chia mambi anyara kora abateneneri b'ekiama kia UDA ase amagacho a ikulu enene ekero bono banyara koenana oroboti rw'obokoreri bwa serikali kobua mono ekiama ekio kia UDA. Mosike William Ruto nigo anyara koyakwanera aria ekiama ekio kiabere kegoikerania ase chiwizara chionsi buna eria ye chisemi, ey'obochenu, ewizara y'oborendi naboigo nonye neria y'oboremi ne chinde chinyinge. Na vile tumetekeleza. Unajua Kenya hii kuna watu wa porojo mingi, propaganda mingi, kule kwa social media imejaa fitina, hakuna kazi imefanyika, wale walituambia uongo, lakini tunasimama hapa leo ili wale wanasema ya kwamba tuliwaambia Wakenya uongo waaibike. Leo tunasimama hapa, scorecard yetu inaonyesha wazi ya kwamba yale makubaliano tulikubaliana na Wakenya, manifesto Wakenya milioni 7.2 walipigia kura, imetekelezwa almost 80%. Maneno ya uchumi ni vile profesa ametueleza, uchumi ya Kenya sasa iko imara. Maneno ya kilimo, tumesukuma kilimo sasa inaeleweka wazi. Hata tukizungumza hapa leo tayari tuko na magunia milioni 8 ya mbolea ya msimu wa long rains ambayo tayari almost 3 million bags iko katika stores zetu. Vile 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 profesa ametueleza mambo ya ufugaji, hata ile sex cement ilikuwa shilingi 8,000. Today sex cement for our dairy is 1,400 shillings from 8,000. And that is why Kenya has moved from producing 4.6 billion liters of milk to 5.2 billion liters of milk today. Kenya is now the largest milk producer in Africa. On education, we have transformed education in a very fundamental way. We have sorted out the problems that we have with CBC. We have sorted out the teacher shortage. We have sorted out the infrastructure shortage. 21 universities have been declared insolvent. Today, because of the new funding model, our university education, our TVET education is on sound footing. Ask any vice chancellor, ask any principal of a TVET institution. That transformation is going on. When we go to all the other fields that have been explained to us, we can confidently say Naboigo omogavana bw'ekaunti ya Embu omosike Cecily Mbarire oyo naende ore omonyakerogo ase ekiama ekio kia UDA nigo bono nere anyara gokwanera gose anyarire gokwanera aria eserekari ya Kenya Kwanza anene mono ekiama kia UDA kianyare gokora ase ensemo eria y'obochenu egati yabo obokoreri bw'omoroberio bw'oboenia OSHA omoroberio oria o Universal Health Coverage naboigo nonye nokorikwa nabo kwabakoreri emeremo ase wizara y'obochenu korwa ase ebinyoro ime. 42 counties have enacted the FIF and 5 at advanced stage of enactment. And this has truly helped us in making sure that we implement the universal health coverage as per the plan. We have partnered with the national government in ensuring that we have the 107,831 community health promoters uh, who we pay half of the stipend and we want to appreciate the role that the MCAs have played at the county assemblies in ensuring that we continue to give enough resources to keep these great people, the CHPs, uh, in the field every day. On SHA, Your Excellency, I'm happy to report that together with the county government and national government, we've been able to register 28.34 million Kenyans across all the counties. And we want to continue to ensure that more and more are registered on a day-to-day. Many counties in our 16,500 facilities are in a continuous registration of the members of SHA, and we are happy with the development. Sir, another area that has really been a big, big success is provision of maternity services. And this I'm saying because there was the belief that what was there was more superior than what we have now. But I want to say that we are now having more mothers benefiting from SHA maternity services. And in the last summit, we were able to include level 2 facilities into the reimbursement uh, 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 into the reimbursement of SHA because before if a mother delivered in level 2 SHA was not reimbursing but we are now happy it's happening which means more mothers are benefiting. Omogavana bw'ekaunti ya Kiambu, Omosike Kimani Wamatangi, nigo akwaneire enchera enibo yaye yanyara koba kegosanganwa naboigo gosarigwa amatuko amake aetire. Ase ensemo yaye, Wamatangi nigo atebire tari gochia koengererania neserekari enene ase amatuko are bosio korende keria arakore nokoeneke buna onyare goikerania emeremo naboigo chiira chiaye gochia ase abanto b'ekaunti ya Kiambu. Nekero asabire buna banyare komobwatesia ase amatuko are bosio. Na nyinyi wote mliona usiku nilipangiwa, watu wakakuja kwa hasira na kuharibu na kwa chuki, wakabomoa hiyo biashara yangu. Hata magari ya wateja ilikuwa hapo ikafinywa na kuharibiwa, hata gari langu mwenyewe la kutembelea, isipokuwa hii akaunti ikaharibiwa hapo. Kagari ile nilikuwa nimenunulia mama, hata hiyo ikaharibiwa hapo. Ile kitu yenye mtu hajai kuona lakini yote nimesema mimi nimewachia Mwenyezi Mungu, kwa vile hii mikono bado imebaki, hii akili imebaki, na amenipatia uhuru wa kufanya kazi. Ile kitu sitafanya, sitapoteza mwelekeo, nitakaa vile nilivyokuwa, kusimama na kulenga ambalo nilikuwa na haja nalo, huduma kwa watu wa Kiambu. Na kwa hivyo hiyo kazi ndio nitaendelea nayo. Hamtanisikia huko kwa matusi, hamtanisikia huko kwa kuongea mambo ya chuki na vita, lakini kwa kazi mtaniona, na ndipo mnasikia siku hizi kwa hii kaunti ya Kiambu tuko na msemo mmoja, tunasema kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Kwa hivyo kazi yetu tutatenda sisi, hatuna wasiwasi, hatuna haja na siasa, na msiwe na wasiwasi. Ile kitu nawaomba ni maombi yenu. Mtatupatia maombi jameni, ndio tuelekeze, tuendeleshe hii kazi yetu ya kaunti ya Kiambu. Ayo nayanda amange noyenyore ase enchera eng'ekeranu kegima gekoraga chinsa ibere naboigo chinsa inye chia rero omorogoba rituko ria Jumatatu noyanyore ase ekionga Jumatatu na kogwakera mbuya mono sana ase okogenderera koba ime ya Getembe TV naboigo okobwatia emeroberi yaito korwa bawakiete amatuko onsi naboigo ase chingaki chionsi ase emetandao yaito ya ekerero Chinsemo chia YouTube Getembe TV botambe naboigo chinsemo chiria chia Facebook naro nabo kobwatia epage ya Getembe TV, TikTok Getembe TV and FM. Nkorokwa Matilda Obaigwa nere Nyaboke Vane korwa ase ebimanyererio. Mbuya mono sana. Inee! Noganetie konyora chisemi chingiya chi'ekerero? Riatirimba Technical and Vocation College nero richibu riao. Ase eintake ye January eyio egendererete, nigo bakorua chikosi ao ao mbabwate Mechanical Production, Welding, Automotive Technology, Fashion Design, Cosmetology, Human Resource Management, Office Administration and Secretarial, Electrical Engineering, Civil Engineering, Building Technology, Masonry, Plumbing, Carpentry and Joinery, ICT Technician. Ase amarieta nkorokwa Jackson Omae, igo nde omwalimu o kabere ase esukuru ya Giatirimba Technical Vocational College gose deputy principal. Ase ecollege ya Giatirimba Technical Vocational College iga ere located ase Nyaribari Masaba Constituency, eward ya Gesusu, ekero ogoika ase junction ya Geteri. Aiga ase college yaito, abanafunsi ntobwate chinchera mbalimbali tokobakonya gekora amaete ng'a abaibori baito ngotwara bare obwoba ase eng'encho ye school fees. Ekero omwanafunsi aikire ase ecollege yaito nkobakonya tore kobaichoreria KUCCPS eyio ekobaa funding korwa ase eserekari pamoja na funding ekorwa ase Higher Education Loans Board. Erinde banyare gora bagokora chikosi chiabo ase obwororo na gotabokia. Ekoira ribaga eri ase engencho y'okwarigania abasae baito, pamoja nabaibori barete abana babo banyare koba bakonyora chiskill chirabakonye isiko aria. Nwari intake ntogendererete karibu. Intake ye January nigo egendererete ayerera Nigo bagotoka ase ensemo ya Nyaribari Masaba, Riatirimba, ase amange bakire 0757331085 gose batarere ase ewebsite www.riatirimbatvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocation College, Scaling Heights of Technology.